Юрішіть! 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 Йдемо! Йдемо! Айде, Уроше! Айде, Уроше! Убіга! Убіга! Лева, десна! Убіга! Лева! Айде, Уроше! Убіга! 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 Айде, Уроше! Урош! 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 Убіга! Айде, бре, Уроше! Дай! Урош! Убіга! Убіга! Уроше! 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 Убіга! Айдемо! Айде, брате! До края! Дай! Дай! Завершуй! Ногу, ногу! По ногу доле! Десна, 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 уроче! Го, го! Убіга! Лево, десна, лево, десна! Убіга! Айде, уроче! Пичко, зерна, пичко, зерна, пичко. Ой, бо, ура!